Talo falava Samoa le atinu pele i le loto ma le anganga fefe e a. O le mele iai. O le matua i fia o le atu nuu atoa. I le moli mau atu. I le wha moe le asa tu lai mai sa wha foe ina mai sa tau whainga manu i Samoa. So le a o lele a kusa o le mele iai. E fia le atu nuu atoa. I le lango ina ma le i le fai i le fatino ina o le wha moe si o tato atu nuu i le tutotas. Ai ko anga ai se fai kusi le ra tu di edita. Fefe makau kia ngi ko inga ka fa pengi. Ia e ele me fo le o vai wai. O le fo o vai aku. Ua iai fo i se tu langa fo i lea. Ua iai pelo feka vavalo fo le iai. Pe ia skua fingo mai fea. Ua iai pelo feka vavalo lea ua ngofo makuli e se fai mai. Ua fasino mai ele atua kaunga kowo ese uma ia oe lea la auli malau ka pengeka fefe yeso le maka ukia le mele wa iai maka ukia le mele wa iai se ngā pelo feka fa apupole loko e fa pea uma alva valo silo matua lea pea le valo la ukamo mai fea le ka fai fatalo fatu Mos mai whaasoa to e oforo whaatu le pa ia mamaru o Samoa atoa. O wo mapa anga malava ale ave taxi ia po mos mo i fo i mai whaasoa le tato whaasoa masani i le aso ma le aso. O a mai o to so de ngā o mea maka o kia mea ie kau ke wā aia kui ai. Ia e iei tatanunga o lo o manuia o tau i le alofa ma le anga le lei o le atua lo tātou tapa au sili le laki. To e lua lava i e tūla, ia ono tātou tū vai lola ia, i le aso e wha manatu i nā ai, le ono se fulu ma le whātau sanga, talu ona tūtua tasi si o tātou atunu, orona winga. O le pōlas tō na i lea e pingi e koe stato mea. Toi au na i tū la. Le anga e whainga tā fo i ke oku ai fo i ngāla e kai au le au taxi. Ai, kusa o le la whaia ku kako whāsoa peia o le whaia ku kai au le sa. Sa pati manuia! Mase kofe vevela e whaake i ari mea. E ia tatanunga o lo o manuia o tau le alofa ma le anga le le tua toi whata alofa tuai i le suafa man malo i Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola i lo o tau pa ia ma lo tau mamalu Samoai o wo ma pa anga masani lava ale nei au nanga a musa mal whasoa ia pei fo i ona lau loa ai ole ave taxi. E iai tatanunga o lo manuia o tau i le alofa ma le anga lei o le atua lo tātou tapa au sili i le lang. Ma lo le ono sai, ma lo le whatoatoa, ma lo le folau manuia. Tātou te whaafo i lava le vi inga i lo tātou atua ona o lo nā lofa ua sili lava lea mo i tātou lana whanau. E iai te mi tātou te se ai, teli, e le iengi kaimi, e ke le a kaimi tātou te whaale tonu ai, i le sinawhanga le atua. E iei kaimi whapea ka kula e saaka ko mele e whai. Ai, wana o le atua na te whamsiri na peitai, e le mawhai ana tū la fo ina i tātou e le atua lo tātou ta mā. Ia, e whatalo whatuai, ma whawhetai atuai lava i lo tōpa ia ma le tō maru. Ia i tūlanga o le tūlango mai lava i whaasoa ale mous ma le whaasoa. Ta māmatina matua o mai o tau ua mai a se tūlanga o le ia aiwa
ua maea ia tapua inga o le neia sapati a. O le afo i lasko nga inga la makua spoiler ia o tou e nai alo ma whanau. Au ange kua ma se mei nunga. Au ange kua se mei nunga. Kelo e umaro. Waluloa. Il makeke e su e masa uia. E makua i whaide le e sa uoka. Ia nga kua kulola e nunga. Kusa e fa se fulu. Fa fi e se fulu nga whai mai ko ka e whakasi a kua. Pea koe fo. Malolo nsai. Malolo nga tawa tai. Malolo folau manuia whataro whatu. Pa ia man malu o le a inga sale vi. Malolo nsai. Malolo tau tua. Malolo nga luenga ia o whai win. Ia e ia i kalesia. E whaalua na whai lato tapo inga lasu. Kore tai au. Male fiafi. Oi, pea o Samoa tupu e mea na, ia o ka koa ngai New Zealand o Australia, pe ngai whakasi pe pālangi kai au, pe Samoa kai au, ai pālangi le fiafi, ia, o ngā ruenga uma, tātou te vi ia i lelo fole tua, mā lolo nsai, mā lolo te talo, whawhetai la o tō ngā ruenga mai ai tau suina o le puvai le ola, ia au wā fo i a nganga, ona ia tātou tangata tonu i le tua malona fina ngalo ia ai le amatalia tātou whaasoa na e tau te silafia le mea maasani ngale bang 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 like, comment, pe love share, ia subscribe lor kako channel upu la fo se si mea ai whaavevela roa i le ipu kofe ole tatom tau pumomua sole keiroa malia o tofi ngano na matua i faali a se fasea se tasutina o te rongona positina lea e malanga atu mai fafo e la kufo eva i ngai le famana tuina o le fuwa Samoa alu loe ale whakau mai ia siana tau maftanga Santa matanga se wo ua lofa kwa ya silo matua ilanga ko mumu yo kere lo poke pose ko mumu pose ika ya por angal mea e taua e au nga mo o ila tou ia e whaia au nanga le nei o lea o le whata wina o tau mawhavela i totono sa tato tunu whalisa o mai a le lefi e fia se tina o whai mai. Kwa o fo inge mai lava le makeki sa varado. Sa o alu e whakau mai se kalo wo ka fia aia se kalo ma se luau. E se fuluta la le kau o le ku kalo. Se fuluta la le tau o le tu talo. Mai tau mai o tau Samoa. Ai seiva ai ngo manga o kua kuirunga ia e au ngā fo ia o musu fo ia ai seiva ai e vavai aku e maka a koale kalo iku kalo ai maka e iku kalo ai maka sole Oronga winga ai se kalo pese malala kapi ke de or kalo ri de vela sole ai se vai de ku kalo se vai ai e vai aku e maka a kor kalo ia lea la ua ai fia ai loa le mea ai malelu au le ai se mea ango ai fua lo le lu au ia pole ase kuka fa mole si tina lea sa fa tau mai ai lau kalo lea e makua makalo lea makua ia fa vela le lei mai mare kalo e folinga mai pe e afu e fa kalafo ai le manuia ele manuia langa o leo ke mangu fo ia le telo taimi fa so me le uso ia kota o ila tou ia le fai pisinisi le fa taua ai mase la vai tu tau mafa man tua foi o le soi fua malo rino tangata
ole ia matua i mamā le tāpena ina, ole awhakuka inga o mea ai, ma ia mautinoa, ia matua i māngaia, i le tau mawhara tangata whātau. Sole, elengi kifa mea ia whakau mai e ko mea ai sole. Ok, ofo. Ale vai mai ostina. Ostina. Awalau ke ofo malau fia siri. Pena sila fia le tinalea e makang kalo. E makanga ia na tau mawhawela i alu e whaatau i le marketi. E le matango fie e whaakakala fonga o le pumoni. E le matango fie ai sea ona. Ua laki lale ngofo ma. Kei loa. So mawhawhau peku ua kuirunga ka ia ne ai. Aina o se whautuanga ma se whamanatu. Ia ele ta hea umale pa ia mare mamalu. O ilatou. O lo o latou whaia le nei tautua. E ese ta ua o tau tautua. E au ngā telela o tau tautua. E tau te whaavelaina tau mawha ta pena. Tau mawha morpa ia mare mamalu o tau atunu. E whorko kaunga kua i runga. Ai vai. Ie le whapea laku, se fulu ka lai le kukalo, ai sau e maka ako. E maka. Alala me la so, ele aia. Se fulu ka lai le kukalo. Ole mea nai tele ina, mea nai tele ina tele fo i tala tangata i o tātou loa tangata. Ai, siaki tā pena mai a ea tā penanga o a foi o tau tau mawhainga ia o tau pisinisi leanga. E ala ona o tau whatinoina le tūlanga o pisinisi. Ona mo se tupe maua. Ia mo le atina eina o nai tatou ainga. Ai mana tua mai o tau. O ila tau fo ia e o atu e whaatau mai ia o tau mea tau sau. O lai fo e rengi sorry. Elengi mo mongo whaia ngarere o le tupe. Ia tala whea ngai de lei le tapenanga o au mea tau sami le whaatau atu pa. Ia mara malu se o tau atunu, o se tatu atunu. Ia mara kupere raku kakai whaakau, se furu ka lare kukalo, alu a koa kusa le mea kongo areka o le kupe mai mau. Aia mai, e wawaya kumakua i maka. E le matango fie pa e le longo maalie e le sila se o tātou tunu. Ia o ka koua ia tātou te whaia ni mea le lei mō nā i o tātou lava tangata. E le pei o Ngei Malaysia. O Ngei Malaysia is a multicultural nation. Inkia, Sainga, Malay, Papalangi. Ese ngana, ese i tūlanga kauranga nu, culture. Ai atou sila tapinanga, ia, e rei lo ia. Aso tātou tunu, e ngā osi matapena e tātou tau sami ma mea tau mawha. Mō nai o tātou tangata. I lātou fonga tau mawha. Ai wakura kalo, sorry, whaiwhale me kako mea so. Ele o te le whai atu whapea o le a fia o mai i latou o lo o matua i matango fie tā penanga o latou ai mo i latou umaia ia e sa o Alaska mo kota ele ki o whai mai vai ko papakiu ia e saka le sosinga mai lea kuranga whapenga o le mea voinga. E a lai o ngā o ia tangata Samoa e whaakau mai papaki o sainga. O ngā o lai whai wharilei e le sainga la iang kowhei kai rola ia. Kowhei kai ngā ko mai lea kowhai ki o whamai ia lale e sora mua lau Samoa leo whaakau mai ia papaki o lau sainga. Ai sea, lea ngā o lai tā pēna le lei o la sainga i pisingisi. E ta tau foila o nā tā pēna le lei ia kouka mo whainganga. Inga ia au ainga ke ko i hongi si lau sainga. Al mela le whakau mo le fo. Le karo e sawa maka so le. Se
A le si foi mea, a ele a vea o tau, nai o tau tau mawhainga fo i makiki. Siaki mua mua. Siaki mua mua pe vela sole. O ke rei lopo i kau lea lea le ngā whaia. O te rei lopo i kau lea lea le ngā whaia leo mu lea. Ai sa le makua i oke malou kau lea lea. Male mai ole afo. Ole umu le vela. Ma kua hei fo ia. Ia. E ao ngā tu ai ngā finangalo fa pene. Ia no fauta i ai autou umalawa o lo whaia tiute leo tau tua si o tātou tunu i tau mawhawela ia o le market o le ulu o le whai ai pusi o le whai ai whe so o se mea whapenga o le oka o le ulu kao o le whaalifu ufi whaalifu kalo whaalifu whai so o se ngao singa, so o se mea tau mawha, tau te ngao sia, e tu alalo a tu lava musu ma le whaasoa. Ngā osi ma le mai a ea, ma ia o tō mauti noa lei, ea e whaamalia ina ai, le tau sami ai lato, o lo o atu e whaatau. Ia wā, a whaina al whainga lea o ko e kuai maka ko whainga. E ke fiu e ke koe ku, e ke koe lakula mala umu le si aso wawela. E ke fiu e ke koe ku. Langa o loa mai kau ka soa ka kongu alanga mai lau kalo e maka. Ki ngā la, o ngā sifia, o lo mako e vena le leile umu le aso ngei. Aua mai kau inga o koe ka ngaka. Lali, aua ngi koe whaka ueskalo sis e maka. Inau, koe inga whapenga, whautuana i tau whanau, ta pena le leita mo fainga au ane I fai whapa ole leanga o le tupe o le manuia ona ia tina ina siuta ona i tau ahinga ona I whanau e le whapeo whai whapeo o loke whasea tia o tau no o se whamanatu ia o tau ta pena mai aea ta pena male whamaoni ta pena mea uma ile le lei e ngata ai le lei ia mō nai o tātou tangata. E ala, ele angalan me rok whea koe. Ngai kei fō kofi o sofi mai whapea. E la ia masau whea. E te le lau whamanatu, lea o te whamanatu e tuai. Nā ngai tā ua mo le atina ina o tautau mawhainga. O le langolango e tuai mus man whasoa, ina ia whaatupula ia le fia o nai tangata whatau. E o aku I mea fwoi nātu tau whai e. Ai a whai rao whainga ngā. Whai rao whainga ngā. Ore mawai a kore kalo o ka se makale aia. Ia o stūlanga whanau no. Ai aua toto tā mai ke wakere mai kou kala e kai. Le ai. Ai e tā ua whamalosi a mus mal whasoa ia o tau tau mawhainga. E te le foisia o onga. Ia, oles, e sau malanga whangu wanga. E kumu swa vai. Ainga mai menti ala I kong. A o tau mana nao I le tupe. Oka. O le tapenanga ia matua ia whaafea. Awangi e kulanga le whaapea vai. Ka kochi. Avele luas fuka la ainga mai menti. Tātou te taritonu umai tūlanga lea whai mai, e o ila au whai mai. E le whai ngō fie, pāua le or ngā luenga e ulunga kula I e ula leu. Yes. Mātou te ioe, mā o te ioe fo I tūlanga le nā. E le o le tūlanga la nā, o le vai ai. Ia o tō mā fau tole, e le whai ngō fie suenga o kupe ni. E le ko ulu mai le la au suenga kupe ka kou. Nā sina whamanatua ia se tō o ona vai, ia e le whai ai. A whapea e au ngā, ia whawhitai. Ai a whapea fo I tō te le kai ngō fia ngō kou fia ia. O la o tō lawa whaitali e pūle au kou. Ai o se whamanatu.
Fai whare lei ni mea mō nai o tātou tangata Samoa. Anga o iai Samoa whewsa o. Lea ngai e kupere lei le mea suri. Ngalo lakua whakau markau kalo i ile, sau whai eila umu whakau ma ke whai whare lei. Olu au ia, alu ma ke ki whakau mangi pusi, whai ai pusi, whai ai whe, Ele ai i ole mea pito silion taua o le fufonga tau mafa a se tātou tunu whamali e ina o matangata pe aruaku ala le mea a 20 tā laka ua le mea quantity aruaku o le quality pe e makua i worth via o le afu o le okaka le asori o le au makua sekia e whekau ia whapea kai kai kau ka le makua whekau i makua i mali e le leilo ka ngana e koe o vai aso rea koe sau koe mau maska wha koe ngā mea whapea ngā o ka mai me whapea o fia poko le ai leanga o lenga mori mau mai lava si tena pu e mai aka i lunga Facebook makua i le fia ia tato vase e se manava enga ole pule le ole unale rental Ora na suafa le fato a famonia mai ora na suafa. O James Atua o le ua mo mai li poti o le ua taofia i le fale pui i tanu malala. O se alii e fesotai ma le una le rento ua mo lia ma o lo o taofia i le fale pui i tanu malala. Ai o isi tangata Samoa tōrua o lo so tai male una le rento o molia i ngai Vietnam. O le ala ua iai de lo ia o lo tūlai mole uso lea. Le uso le ia James Atua. Whamai reporti mai Samoa na taofia atua mai le tuua o le atunu i la tofi ma avea i loa i le vavainga leo na whaatatitia le molianga i le leva o le pō o le tofi na ta ua e lana lo ia me le sea Matthew le misio i le Samoa Observer e whaapea e te ena e lana clients le molianga ma ua lato sauni, ma lato fuafua e fina wina lea mata upu i le whamasinonga. Ke no, o ke. O ke. Samoa, e whaisa o akuarekala a musman whasoa e le alo ma o ke le fefe foi, o ke kaukala in maka upu lea. Tātou tala noa i le mata upu lea e le fionga i le loia. Matthew le msio. O lea ua mai le li poti foi lea le latest lea. O lea foi ua toe tu lai Matthew le msio. E le morianga lea. Lea e mori ai le pule lea o le unale. Lea mawhai mai e ua te ena. Whape o te ena e lana clients moriana. Ma o lea la ua whaasanga e whina winga i luma o le whaamasinonga. Mai tau mai o tau Samoa i le lo ia lea. Le lo ia lea e whai akua i alau kala. Nga o mea valea lava. Ma mea makanga o soli tūla fono onga lea e kula i le lo ia lea e pui. A waika ngaka ia. Kako koe fo i kua il maka upu lea il whawhinge lea o ai fo e pekinga.
sau maka kia o kere kua ia la loia au ke kua ia whamasingonga i mea whapea e peia whaoso masa salo fo i lea whapea peia i esa ko so kanga o mea i e whakamilo nge whapea e re ngaka i le sau o whamasingo ko ngeki mai malo ia ko ngeki mai maka upuonga onga ia lea ili kaka e kaka o kungu sau pe kinga nga mai moa umare kungu lea se mea so mai no ngali nguku pua e fia kere kangaka ia e ke e lango mea valea ie kukupu kongo ka kokungu tu lo vale fionga lo ia o lana lava tiutenga malanga makafa yoi ai au kako mai kau lo lai maka upule o saungi o se maka upu piko sili onga o lea e fesili ngia ai se so o tanga o tangata o lo umia ni tofi mau lulunga e tono Samoa ma fala vele kupu mai vina tu lau la vai nai matua o na yalo ia o na yuso alon fana uso tato tu lau lava talo fai ina nei fana ale ua oso mai le lo ia lea kauma fai e pupungi e vai e fai ngō fia ka ko vai kauma fai e pupungi pupungi lea a fia ai ore ka ngaka lea de pos lea lula le nga o mea valea e kua ngei lo ia so le lango so kere popole i langa ko finga whaalo ia o langa mka fai oinga o langa clients e alu ia mo ainga o mea valea le kua lo ia upumongia ele alola fam kalang fasioki mai alo mawhanau o se tato tole ke whai akula o kala fefe e peanga whape ia tu lou lava tau a inga mana yuso nao ke masangi mo close ke le yuso o lo ia fefe anga whape o uso le lo ia le fasioki mai o i Vietnam e alua ke mea ngaka ele ese fai ai ola e mafau fau ile so tanga va lata anai o tato tangata Samoa fa oso e lesi Samoa e anu e fasioki lesi Samoa ole maku wai ko ilalo popo waka uva lea ka koko ai oso mai lo le pui ole fesili ia ile tūlanga foi lea pei o i le wa maka inga whaari mai pei fōlinga mai e ia ni so tanga a ko sila nge so kanga lea ale misio o limongi o le kingugu o sailele o e foi o mowake e fai asima ale o le mea i la tātou mai tau kere fai aku whapea o mau kingoa na o nai masa salonga ma peia o lau va ai aku iai i le saun o whaalinga ale atua whapea la ko o whaalinga le o whaali mai oso kwa le lo ia a ke e kalo fai talo fai nei alo o se o tato tunu o lea ua mai whamataranga e ono whaasala na ialo ia ma whanau le tunu i se whaasalanga oti mafua mai e ke ai e mafua mai a i la kou ia wa makan kua inga a le oso apule lo ia lea pui e le longo maali ya ua ia e le longo maali e le longo maali i se sila mai mole tunu ai mai se lava o nai matua o nai alu o ngofa mo koe mawhau pia ia po lea ka ke arofa foi nei whanau ai au kako ngofo foi mo tato toi mawhau i le tangata lea sa tangata paleina
ia e fai fo isi na onga o ana fo isi ana soli tulafono sa faatino fasioki kangaka susungu fale ngaoi kalepe uma you know o se soli tulafono e iai lo tatonunga o ke ofo e faatino e tangata Samoa ai o le tūlanga lea o se whawhau petotongi e ni tangata Samoa nisi alo ma whanau Samoa e koe fasioki se si alo Samoa kailo i e pola stofi na ngana ya ua ia o au mako i o ke ia ai va ai le sau o le meilunga le afo o Facebook boi lele wa makaanga faari mai le vaenga fa koe fo kamai ke la o ai aisa keilo esa o ala fa so ala fa ko nga le fa tu nei le ole masalo mianga ole so e no ta vale ye ole lo pofio ya e yai kalosia ASC sau makenga kalosia ASC tu low lavan pa ia mal mamalu o matanga luenga leo e yai lavalo masa salonga o lo o yai ni leo o lo o yai so kanga mea su e ka vale nanga ele se mea fo ele se mea fo le fo inga kupu mai le mea lea e ako so fai o umalonga leo le alanga aku leo e so fai le una lei wale ai manka vale e masalo mia ma e yai ni masa salonga vapenga so le fefe le mero i ka kosa mo so le makaukia so makaukia ol mele wa yai pe wa fia na ia tātou tangata Samoa e pui tangata ese lea ua fai fau ngai ka ngaka vale ina ia tātou tangata malo sel mene ke lo ngofo mo mafau fapia o ke ka kaloa ia makua i pa ua le sa mala i le ua fau ia pa ua i lungo ngi ka o ngi pa ua lungo na ko fanga ai a fapia fo ia pa ua lungo na ko fanga sala inga pa ua langa le famaya e ai e makua vinge moko e mangenyo o ke makua i o fai akua uia kano sia e pa i lunga o kou whangau o kou ia le fai a kua i ngā mionga ia e lewa ai e makar kangaka e makau kia ngi whainga talo fai la ngona whanono e la ngona le whanono tele ia pei o le tūlanga le na mātango fie le maitau o le tātou atunu i le so le whakauwa aia uia se me whapea mo ia o le tā lolo e tūmaro le sa tātou moli mauinga umanga le la keno umano lo faso ngale la so ingo ki kahe o whapea la wala e whasinga ukoma ai lau plan va pe wat le passinga o ke fia le gym passinga o fa fu le gym so o ka o ko ai lu go mo e nga mo fa lu long ku sa les lai mai ai ka ki ar ke fu ngi fa pe o ka mo fa o long fa pe ai sorry ne ai or ka di ale o ka ko ke ia le boy mo ya makango fi mori mawatu i fesuia inga o le ngangana o la unga matango fie a tūla toa se o tātou tonu e makua i o kei loala le mea le si meanga tole o i lea sa matua i tātou mori mawingai le afo tūlanga o afo i le ingoa o ngā ruenga ia mawhai wālo filima na i o tātou tina
Olea, la ngari e konga. Ola, sole, kere a kori le sia konga i le aho. Il malela kapia di sole. O mea ua lewa le whatoa tātou. Kaka ko koe mori mawinga, e maka o kia, mātango fie. Ua matua i fia le atu nuu atoa. O le mea le tatou mori mawinga, oka, le wak, o sangi fia se o tatou tunu, e tali sa paia le wha moi, e le kupu mua, ai se a, e mamā o ar ko whala fionga palimia. Sore, ele i lewa sore o lai whanga sore le mātanga o fie. Ele koe o sau kala i mea ia ka o la unga mā o mea na tupu. Ngā kako muri mau uma ia, ele mai mau foi la so kaini. E whamakala kuai awa. Ele i lopo o kou. Sa kou mai moale lei. E umale lei awa. Loa maka whaorongo pēng. Pau le mea lea o te fia whaasoa atu ai. E fia o martato atu nuu. E le tūlanga le sa mai tau ina ngalega. Sole. Ai le kusi ara kako koi inga. Le kusi kako koi inga. Ma whaaleanga ai. Kau mawhainga. Sole o ke ofo a uia. Ele, o le fesiri lau ke fesiri ai. Ele o se contempt lea of court. O lea foi sa mai tau atu i whaasoa mai ai por kalame lea le kama mai foi lea. Mare sui kai ka i le kuangai. O le mea foi le sa whaasanga i ai. O le mea ki whai aku ai. O lea ka kia le maka upu lea o lea foi. So eina o winga tau o loa kokoru lea. Ao lea la vaisau makua i le mawhaia ngā maroro. O ngō whapea, sorry, o kaka enge i ri upe ua wholinga mai ua makua i whaama a e lea kua loko. Whai a koe fo. Whai a koe fo. E pei o kango whakusa ia mea i e whai e kangakangi. I le tūlanga le iai mata upo le tō whai vai malai ma le ngā riki lea. Lea ua toi tatala le la porkalame foi lea o le maokao, ia. E ia inga. Ai koe oso ma le whawhinge le whainga luenga sa au ai whaawalwale a tūlolo. Lea ua ia kau kingo mai o le aso lufu valu e umai loa le whaamasinonga mta upule. O le akaunga meanga. Le whaamasingo o lea e whaia mea ia. O le ingo whaamasingo. Se ka umai se sipo le ingo whaamasingo. Pele o lea ua koe solia fo i le ngāri i lea ai a inga. Sa ku ia. Lele o sa wanga ia whai mai langa pule. Lunga whai mai ia o lea so rufuru valu e wha umai loa le mata o whaamasinonga lea. Bai, o le mai kau aku le kungu e le va le kungu le whaamasingo le anga whai unga. Le anga whai unga. E pei foi lao le mea ar koe inga le whai avelang kusi letter to the editor whai walu ngei marenga se mai mau le kai o le ango kupi o kua whule ngoka unga le mea. O ke o kusi uma ngawa waku o ku umai kongo kanga e malo umai alpali mia banga whai pure mananga penka. Fefe. O le winga la kala. E mana malama le leisa i lele i mea ngai e whaia. E mangkua foi, o kous mangkua foi Samoa, le kakalanga o le awala le sa afo. Le sa tupu mai sa vai. Pei ia o le tumaro palauri. Le ngā oa i wa aleo leo. Le ngā maua uma ia o mai mau kapovi. O mai pere wa. Le ngā o mai pere wa. O mea ngā sa la kou whaia. Whanga ngā, whanga oi, whaki a polo.
le ua la ko fai e kua inga wapini. E le kau wha makala inga aku le taa milo o le tamau a inga tono se o tātou tunu. Le kau wha makala. Le anga fo iau ka ngaka e makua i papa ua le sila fia. E le kai kainga kukusa male susunga la au le male etoa. E kua inga e o mailo i mea whale anga nuku whapenge. E le kai kainga i rosa i lele. Pau al mea i rosa i lele. Mani. Laka ra whainga pāloka. O se i ka kalarangi a wala. E o mai i le vanga whauwhai. Ai sa i lele. Polonga le kumalo. O le povi lea, i o le sua lea al mingska, o le sua lea, le ale me leo whai kako, ngā o le mingsika e whiko i kongu iai, ne le ngaruenga lea, e at. Aiva ai leo mai leo o mai e. Whai aku fo isa moa, e makua i le malolo nge kangaka. Kwai le malolo. Po le a se me le lei. Fia le kungu oka. Fia le kungu. Kari sa pai ai kumaro. Kako foi moli mawaku oka. Wale mawhai upu ona whamatala. Ai, lea la tosi sila ifo la ile post lenga mai e ka ngakari ngei le ai mamoi. Fai mai kala ka maro. Sale. Kaka nge o kaunga fai sfai unga sori. Kaka le o ma yafi. Pa mai o le facility o ai lea e manuia i mea ia e te sila mai ai. O fale o ai ma a inga o ai lea iu i ai le tauti ngā leo le tunu. Oni whainga le ma fau, whainga le alofa, ma whainga tau wha balea, sila foi, ua manuia neila auli, ma lana kapeneta, ai ua toi fo i le atunu i le ai, oni fuala au, ma le pawa, e pe ia so o masole o ke whai yaku sole. E makau kia. E iei kiripi, a sen mai kakai kia, o le tūlanga leo ngā ruenga i le pāwa aingo o ngofo o musu la mai o ke kaunga kūlanga. Nanga o ke whaarorongia i tau a inga o i lātou o lo ngā pātia i lātou ngā ruenga lea i le marusi anga whaatisi. Whaarorongia teri. Ia, ma e le tau whamatara i nātu, le whainga tāra ngā ruenga. Ai o kousi le silana i ari sau o la ikira. Ne ka maa loare. Nei te u o tātou whātau ana wina le tō whā marwhina ngana na whionga na panemia. But, i la uawa ai ua ovale mawhauwhau. Ia ua ia ua ovale mawhauwhau o le tūlanga lea ua sau ai ia. Pere i lope fia sang kupe o maua ki asa i lele. Ia ua ai longa koe whainga ruenga. Le lope kukusar ka maroa leo ia male mauko vi inga. Le whainga ruenga whawhingi. Ia wale la o wale o ngā kako kala le vai aku whawhingi. Ia whawhinga alwe whinge whainga ruenga vai fufula mai whapea. Ele whainsa wale kele i lopoa. O upu ia. A le kaofia le muko le upo lea. O le a esa o e kala siak. O le a kako ka aloror kimu. E onga kua inga i e whaasanga i le whionga palimi. Oi ere ngei maile. Oi ere ngei maile se wa ai fua keroa o makua i o ngofo rātea. Se i o mauanga kua inga wa pēngei. Sorry. Ia. Ua whate ia fo i le vaia. Sorry. Ua iai foi au wawalo.
Wa iai foi lau perfeka fou yo kako e peia e nei lo e fasmo. E lei lo fasmo asisi la mai fo. E kilia mana o le pale mene po kabineta ala auli mali toa Smith. O tau o maia. Te talai maile atua e ta o watu ya te oto. Sa auni e kilia ese umato pepa o fisa ma po a to documentation solo to tono to desk tono ko kesi wo ole teme la kilia ese oto. Ole ala e avatu e ole warning. Ole warning o ia o tau matata o le atua pa a lango i le atua ma ia o tau usisita i le atua. Le atua whaale mai ia te au o te whaale ate ate o tau ia whaai loa te ate o tau lona fina ngalo o tau o mai ia au palemene au kabineta a la auli. La auli alemani o toa Smith a mataka penga tau mea umalava o pisa makesi ma o ese man maafala. And that's a command of God. That's a demand of God. Ka penga umako mea ave ese. Ma ole a whaonga e lea tua leo. E evacuate ai uma o tau. Le amela aso songa ngofo ai fua le tale malo. Wa le kau lea o kau. Wa ave ese le tua le fionga mali o toa mali sa inga o le malo. Wa iai le fina ngalo le tua. O le masiyofo tupu tamaitai. O le a susua tu nei whaiwhi au uma o Samoa e a ami. Yes. E a ami. Mai lona fale po lona a inga po lona no. O le a avatu nei ia pia e pa anofo i lona nofoa o le masiyofo po le tamaitai tupu. Okay? So, ole mea na ole a tupu. Ai mua la, ona kilia ese ia o ko uma au palemenge, o e kapingeka, ala pionga la ule malia to Smith. Lei paasino le a au le atua, ia la uli, o ia lea, tai i le malo, le ai. O le fina ngalo le atua, o lona a ao, o le tamaitai lea. He decided, o le tamaitai lea, o le tupu tamaitai, o le tupu masiofo, o le afafine, ma le afafine o afafine, ma whawhine o tamatoa o Samoa o le nofua inga a tupu. I ore ngā, ua whaali mai le whionga le tua i tau, la uli marau kapeneta ua tatau o na tapena umato mea mau ese. O le ua whaali mai le tua i tau, o le tupu tamaitai. O le princess, o le ainga tupu sole. Ia a umau ngei. Whakua umau ngei foi, ngā whioki a kuisi whawhingi. Le masala umia le queen ma le princess. A le fo koe oso mai ma le pora whika whawalo whai mai. O le a whionga le tua le whaali mai e tau. Lauli malau kapeneta o ese. Tapena umatou mea mau ese. Ka ingo i ngoi. Oi lea mai le oso mai ke re kai kai ngo fi fa lona ko inga ka vapia. Aua e ke sau ko fo le ku e ku mau aro ka ko ngunga. Ola au ringa ko fe le ku ai oi lo maile.
O ke le lo po fe ke sa wai. Mai le aia ma se kua inga meo se fie whāro alo se sia oi. O ai oi lo mai le. Ke sau whai mai au whakongunga i la fionga al pare mia. Ua mai au ngā whirwhinia ele atua. Ai sau whai mai. Ua whaali mai mana le atua whai mai. Ole princesse. Ole tuputa mai tai. E te tau ona sau whai ngā. He. Vai. Au eke sa ua mai kou whai ngā whaa kengi ngā. A e maua mai lau kara lau whai aki a oe. Ngā ale salapu a ro nguku, mā pungi ro nguku, oi lo maile. E kasi a lau vai ake oe. Ngā o ki a polo. Oro ke whaku salo makua lea. Ina whai whai au lea ngā sau whai mai. O se vaenga wha upu whai e pipi i e lusua whore kua e mana ia. U ai ngā pelo wheka ia. Pelo wheka ia. Mō ia lau kala. Ia wai saunge awa avau mai e kele mea kau le malamalama ka ngaka i o nguku malau kau kala. Ka fia mawanga o ea makuai pā se pō i o ala whau. Mo ia, o ke reka i kaingo ke ia oai, oi. Ke sau ma whaari mai lo fia. Aua. Ua uma o na te tofi e le tua al whai ngā maro. Ai sau whai mai ka penga ese kou mea mkoa ese. Na uri malau ka penga ka o ese. O ese ma kou ngufo ma kou ofisa. Whawangora ofisa o le a fia mai. Le tangata o wala uinga le akua oi. Vai, vai whale le ka ko mea. O aile tamai tae ngā e ke fia. O aile tamai tae se koe sau kasia hapea. O kau poro kala whalo. Se koe sau kasia. Oi ka mai ka inga ke whai mai. Tone, e maka o kia leo. O mawhinga sau ia i foi. Ia le vavaloa a mai whee. O te a mene i le suafole tu lou lava suafole tu. O te a mene. E whare pui la ut. E loka la ut. O so mai le vavaloa les. Ngā o vavaloa mea i e kupu. Soli, aua taute o le ngia le atua. Mo i ana kana. Sila o matua lea, mastina le vai. I le, yes, e ai umakau ki ngā. Kau ke alofa mkak whaaloa rai. Ai a whai o ku ai ngā pero wheka i mko ai ngā whawhinge i e sau whaadi male ma whau. Ma whai o mai whai mai. Ia, mai o ke ua po e ses. Tulou lava pa ia man malu o tina umo. Lea ngā ue, tole. A kou whafofonga le iai. Pei fo ringa mai. Ua whai whaavaenga ngā ruenga le atua. A e alofa i lau kengi lea whaau i. Tole, e leo whainga ngā mea ni tina. Lo makua. E leo whainga ngā mea. Whawhe kai o leo kako vai aku. Sole, wa ese ale feo sofi mai. O nai pero feta fo ai ko perfekanga. Fai keke. Fai keke foi ka ko sa mo i ko nga perfeka ia o mai ngai o mako makau ki ale o mai. Nei o te fa marulu atu ai se tinale le lo fasmo. Fa mai esa o fa mai le fionga le toi e fa alimenta. O te fai ati e te oe lauli, ka penga ese kou mea mo kongo ese o lea wa fio mai le solis awar sau e kokas favalea lea kungu akoa na lango ina mai lea filfilinga a lea tua ngā o singa whenga le sosang yaku ai fai leiro o langa ke ua po e sesi
Lau fa o lai ia o lava ia na tato fa soa I nei foi vai ngale aso o pola skonga nga o mea kuoli a tato te fa soa I Whaftai mai mo mai, whaftai tele mafuta mai, like, share, subscribe ka ko channel. Ia walata fo I taimi o whainga marolonga. Tātou toi wheroa I fo I se a fo I. Se si fo I tātou whaasoa. Ai whawhetai e mo moli tele atu o walo whaanga mo o tau malawa ele ngata I tātou arongolango. O na yo tātou te māma tina matua, ia mai se fo I pa ia o la inga salavi, o le asa tō whaafonga mai, I se ngangana e le tau te mādi I malo tō whaafonga, o te asua suatu vai mālui puenga, ia o tau whamangalo la o tau au auna, o le tau mawhai lava e whaasoa atu I mata upu e eilo taitonunga, ia e o ngā, ai a whaapea e le talawhea unga. Ia, e mana o mia fo I la o tau tualalo. Mana o tau whatuanga pea no whai atu e matua atu ia te o tau whainga se tau o auna. Ai motami nei, manuia tele ia tawalu maanga umo o tutoi. Wha manuia le atua. Mai a mus male wha soa lofa tele atu mo o tau umalawa wha soifua.